Etu etia thaka tu ami bosti manu ase. Tai etu komor para chalibo napari kena ahi ase. Etia moi sabole hoi ase. Etu para moi etu tai logote etu kotha hudibo. Apni etu bemar howa tu kiman din hoise? Kali. Kali. Acha, malis tu kuri sa nai? Malis kuri sa nai. Acha. To ite yate malis kuribo koi kena ahi ase. Ahi. Etia tai cholibo bi napare, uthibo napare, enika hoi kena ahi ase. Ami aji tai laga etu malis kuribole hoi ase. Etia moi tai laga etu malis kuribole hoise, aro tai laga etu video kuri ase. Etia etu thaka tu tai yate massage kuribole ahishe, uthuni tu cholibo napari kena ahishe. Etia moi yate malis kuri kena tai bishi aram pai jaishe aro bhal hoi jaishe. Etia malis kuri kena tai tu jabole hi hoi ase. Etu sabi he, tai tu etia bishi aram hoi jaishe, bhal hoishe. Aji hi etu uthuni ahi kena etu malis kuri kena etia tai pura bhal hoi kena etia jabole hoi ase. Etu pura moi etu video kuri kena hali dia ase de cho.